Раҫҫейри театр ҫулталӑкне халалласа Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗ «Театр в лицах» ятлӑ пысӑк проект хатӗрленӗ. Унӑн хаклавӗнче манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин пулса курчӗ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ тунӑ. Питӗ маттур. Урӑх ҫӗрте тӗл пулаймастпӑр та, кунта халь пурне те куратпӑр. Артистсем хӑйсене халалланӑ куравра палланӑ сӑнсене курса савӑнчӗҫ. Чӑваш кино хастарӗсем театр ӑстисене сума суса чӑннипех те пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Чӑваш Республикин гранчӗ пулӑшнипе патшалӑх театрӗсенче ӗҫлекен СССР, Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисчӗсене валли пысӑк парне хатӗрленӗ. Пӗтӗмпех 40 ытла интервью ҫырнӑ. Пирӗн киностудин ӗҫченӗсем питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ ҫак интервьюсене пуҫтарса. Эпир кашни артистпа ларнӑ пулнӑ темиҫе сехет. Сехет кӑна мар, темиҫе сехет хӑш-пӗрисемпе ҫур кун ытла. Паллах, эпир ҫак материалсене паратпӑр вӗсене хӑйсене электронлӑ вариантпа, дисксем ҫинче. Ҫак видеотека юлать пирӗн архивра, пирӗн киностудире ӗмӗрлӗхе вӑл юлать. Ҫакӑнпа ӗҫ вӗҫленмест. Халӗ Чӑвашкинора тӑрӑшакансем артистсене ҫырса илнӗ интервьюсемпе усӑ курса республикӑри патшалӑх театрӗсем пирки анлӑ фильм хатӗрлеҫҫӗ. Унта кӗме пултаракан видео пайӗсене пухса хатӗрленӗ ролике уява пухӑннӑ артистсене кӑтартрӗҫ. Унтан пурне те хӑйсен интервьюне ҫырнӑ диск парнелерӗҫ. Мӗн савӑнтарать тата ҫак япалана илнисӗр пуҫне, ку диск вӑл куракансен асӗ валли, астӑвӑм валли, малашлӑх ӑрусем валли ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ вӑл. Ӑна упрани, халӑх патне ҫитерни, тав сӑмахӗ ҫеҫ калама тивӗҫ эпир кун пирки. Аван, лайӑх. Чӑваш кинона питӗ пысӑк тавтапуҫ. Ҫакӑн пек диск туни кирлӗ, савӑнатпӑр питӗ. Ку вӑл эпир ку тӗнчере ҫуккӑ пулсан та, тепӗр тӗнчере пулсан та, ҫавах вӑл юлать пирӗн историре. Пирӗн пурнӑҫ ҫинчен халӑх пӗлет. Театрта ӗҫлени ҫинчен кӑна мар, ҫак киностуди йӗркеленипе эпир пурнӑҫра мӗнле пурӑнни ҫинчен те пӗлеҫҫӗ. Артистсемпе ҫыхӑннӑ паха видеотекӑна кунта ӳстерсех пырӗҫ. Вӗсемпе шкул ачисемпе студентсем те, искусство ҫыннисем те хӑйсен ӗҫӗсенче усӑ курма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.